yawng ngwipyaw shani rai u ga, anhte jahkring mi ahkying aten la rai na, dai ni na, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe e, anhte kabu gara ai hte e, rau sha jawm hkam la ga, ngu na tsun yu hku re law. Yet rau sha anhte hti lai ma wa sai, Chyum ga 2 hta e npawt tawn nna e, dai ni mungga ga baw hpe e, arawng lu ai mying ngu ai ga baw hte e, n-gun jaw mayu hku re. Ga shagawp sara wa hku nna, hpa majaw arawng lu ai mying hpe e sutgan hta grau nna lata la mai nga ai, nga na hpa majaw tsun ai kun i? Arawng lu ai mying ngu ai gaw kaning re hpe e tsun ai kun? Anhte a matu grai ahkyak sai ngu ai sutgan hta pyi naw gaw grau ai lam hpe e ga shagawp sara wa tsun ra ai. Hpaji Ningli daw kaba 7 kaji 1 a shawng daw kaw mung, mai kaja ai mying shingteng gaw manam pyaw ai sau hta grau hpu nga ai, nga na tsun da ai hku re. Dai ni shinggyim masha ni a asak hkrung hkawm sa lam hta e, sutgan ngu ai gaw grai ahkyak ai. Anhte shani shagu lu na, sha na, bu na, hpun na, ja gumhpraw sutgan n nga yang, anhte grai yak ai i. Rai timung, ndai hta grau nna arawng lu ai mying, mai kaja ai mying hpe mahtang tam nga mu, nga na, lata la mu, nga na, ga shagawp sara wa, Hpaji Ningli sara wa tsun dan da ai hku re i. Sutgan gaw n grin nga ai. Rai timung, dai ni arawng lu ai mying, mai kaja ai mying gaw grin nga ai, ngu ai hpe e, anhte yawng hkra chye chyalu rai nga ai. Ya anhte chyum mungga ni kaw e matut na e, anhte a dai ni mungkan hta e, sharin achyin hkam la ai lam ni mahkra hta e, lawm lawng gaw anhte arawng lu ai ni a lam hpe anhte sharin la ai. Magrau grang ai ni, mai kaja ni a lam hpe e, anhte kasi la hkying ai ni a lam hpe e, anhte sharin la ai, ngu ai hpe e, mu da lu ai hku re. Anhte myu Wunpawng sha ni hku na mung, anhte mying ngu ai hpe anhte grai shareng ai, i. Anhte gaw jahtawng htu ai amyu re, i. Ya ndai jahtawng htu ai ngu hte seng na e, kachyi mi maumwi langai hpe tsun mayu ai. Ndai gaw maumwi re majaw, anhte maumwi hku sha anhte hkam la ga. Ngai sawk sagawn da gaw n re ai, ndai gaw, anhte hpu sara kaba Lahpai Jan Naw shi tsun ai kaw na e matsing la ai lam re ai. Ndai maumwi kadun gaw hpa re ta ngu shaloi i, masha langai mi da shi hkrun lam hkawm ai da. Hkrun lam hkawm re shaloi gaw, shana jan du mat ai i. Jan du mat ai majaw, shi gaw hpun grai kaba ai, hpun kaba langai a npu kaw e shi shingbyi nna, dai kaw e shi lang ai nhtu ningri hpe mung, dai hpun kaw kap ai kamu kaba re kap ai, dai kaw e jung tawn da na, tsap tawn da na, shi gaw dai shana e, dai nam maling kata kaw e, dai hpun pawt kaw shamyet na, shi gaw dai shana dai kaw yup na hku shi hkring sa ai. Shana shi yup wa ahkying ten hta e da, shana yup tung rai wa shaloi e, hpun ni wa, hpun nat ni wa, dai kaw sa nna shanhte sa jahta ai da, sa tsun ai. Dai hpun kaba kaw e sa nna e, hpun nat ni hpa tsun a ta ngu shaloi, e, mare kaw e shinggyim masha shangai ai e, ma shangai ai na ai, anhte sa yu ga, ngu na tsun ai da. Shanhte dai hku na hpawng hpawng ma ai da. Dai shaloi e, dai hpun kaba wa gaw hpa tsun a ta ngu shaloi e, e, dai na gaw ngai manam lu ai, dai majaw, ngai gaw n lu hkan na re, nanhte sa masu, sa nna e, kaning re lam hpe e, kaning nga shamying ai ngu hpe e, ngai hpe bai wa tsun dan marit, ngu nna she, dai hpun kaba gaw tsun ai da. Dai shaloi gaw, dai hpun nat ni gaw garu gara na yawng, shanhte ni gaw ndai mare de e sha shangai de sa mat ai da. Jahkring rai jang gaw yawng bai wa sai da, wa na she shanhte ni gaw bai ndai hpun kaba bai wa tsun dan ai. Hpa wa tsun na ta ngu shaloi, a da, ma shangai ai, ma mi mung n shamying ma ai, dai majaw anhte gaw matsa kawa n kau da se ai, ngu na she, hpun kaba hpe e wa tsun ai da. Dai majaw, ndai masha wa gaw, Dai kaw na shi jahpawt jau shi kalang ta mare de e wa nna me e, shi gaw dai mare kaw na ma shangai shaloi, nat ni n shamying shi yang, shi shawng, shanhte shinggyim masha ni shawng lu shamying hkra, ngu nna i shamying hpang ai kaw na shahtawng htu ai gaw hpang wa ai re, nga na ndai gaw Jinghpaw mau ngwi i hpe i tsun dan ai lam hpe i na ga ai hku re. Anhte shahtawng htu ai ngu gaw gade ram anhte manu dan ai ngu ai, anhte yawng hkra chye ya sara ni shahtawng htu ai shaloi, ma ni mying shamying shahtawng htu ai ten hkan ni anhte shanam gaw hpabaw a matu lang ai, ngu i, udi gaw hpabaw a matu, nga gaw hpabaw a matu, ngu ai, anhte yawng hkra dai lachyum hpe anhte chye chyalu rai nga i. Tsun mayu gaw, dai ni anhte myu Wunpawng sha ni hta mung, mying ngu ai hpe anhte gaw grai sharin ai ngu ai hpe e, ndai gaw tsun mayu hku re i. Dai ni mying kaba ai i, mying kaba ai, mying gumhkawng ai, ngu ai hta e, mai kaja ai mying, arawng lu ai mying, ngu ai gaw, n bung nga ai, ngu ai hpe e, mu mada lu ai ye. Mying kaba ai, ngu ai gaw, dai ni anhte gara hku tim mying gaw mai kaba ai hku rai nga. Ya, anhte sumla hkrung shi shadang ni, yu ngwi ninghkring kaba ni, grai mying grai kaba ni grai nga ai ye. Anhte yawng hkra chye nga ai. Dai ni Korea, Mintami, Minta law nga ni, grai grai tsawm ai ni, grai mying kaba ai, grai popular byin ai ni grai nga ai. Rai timung, dai shanhte a kata kaw bai yu shaloi mung, grai manghkang grai law ai ye, numla manghkang, ja gumraw manghkang, amyu myu, ndai zawn re, manghkang ni grai law ai. Dai majaw, mying kaba shagu, kaja n rai nga ai, ngu ai hpe e, mu lu ai ye. Anhte moi ngai naw kaji ai ten hta e, anhte mare kaw e, ndai brang awng ngu ai, ya chyawm n nga ma sai i, n nga ma ten jaw tsun ai, ngai tsang manga tsang kru ten re ai, adum sha anhte nta makau kaw rai nga. Ndai brang awng ngu ai, la kasha langai mi nga, la kasha nga timung dai ten gaw shabrang rai nga i. Shi gaw, kanu yan kawa grai tsawra ai, ma shingtai re ai, dai kasha la kasha langai sha lu ai, shan lahkawng. Dai majaw, dai ma hpe ngu gaw grai rai na, ra n rawng i, grai alu la i hku rai nga. Bai na, shi hte bai kanawn ai gaw kadai ta ngu shaloi gaw, Yawsep nga. Dai Yawsep nga mung, kanu kawa ni gaw Yawsep zawn zawn myit su na matu i, Chyum laika kaw na mying jaw da. Rai timung, grai myit n su ai i, ndai lahkawng grai mying kaba ai, brang awng nga wa gaw grai galu ai, grai galu na shi hpe gaw shi mying gaw, U Ting Tau nga shamying ai i, ngu jang, Yawsep nga hpe rai yang gaw grai kadu na ai, dai majaw shi gaw Zake nga shamying ai hku nga, shan lahkawng gaw galoi mung, tsun ga yang n hka ai i, galoi mung, arau, hpa rai tim arau, rau lu rau sha rau nga, dai hku re. Ndai brang awng ngu ai wa gaw shi, kanu yan kawa grai alu la ai majaw i, shi gaw ndai malu masha ni mung hkum ai hku rai nga. Dai ni mi shi, kanu yan kawa n nga ai nga na, kanu yan kawa na gawk kaw she, yup ra gaw, shi gaw wa, gumhpraw wa moi gaw, anhte asak kaba ni gaw, anhte anu wa ni di pyi, nhkum bu kaw she e, gumhpraw bang da ai i, moi gaw ban ngu mung n nga, hpa mung n nga, tinang a punghkum hkan e she, punghkum bu hkan e, panye npu hkan e she, shi gaw dai gumhpraw, kanu yan kawa gumhpraw wa tam ai hku rai nga. Dai she kawa gaw shangan kaw na shang wa yang she, ma brang awng gawk kaw shara taw gaw na, kasha re hpe chye taw nga, jang she, ma brang awng hpa baw galaw ta, ngu tsun yang she, shi gaw, shakrep sat ai wa, ngu tsun ai dai ye, kaja yang gumhpraw tam ai rai nga, kanu yan kawa na, jang she, dai mung anhte gaw grai mying kaba taw nga, brang awng na shakrep sat ai wa nga wa, anhte mare gaw grai mying kaba mat dai ye, ana he, shan lahkawng gaw, ye, hpa baw tsun a ta ngu shaloi ndai brang awng nga wa, ye, masha hta laklai ai majaw, mying kaba rai nga shan lahkawng gaw, anhte mare kaw sha gaw grai mying kaba ai, ye. Dai majaw, shi hpa baw tsun a ta ngu shaloi, mying kaba na matu gaw loi sha re ta, mying kaba hku galaw na matu gaw loi sha re. Mying kaba mayu jang da, dai shaloi anhte gaw, ye, shawa hka htung ngu nga ai, ye. Shawa ni yawng ja lu ai hka htung ngu ai, mare ka-ang kaw nanhte hka htung nga ai hku rai nga. Mying kaba mayu jang da, dai shawa hka htung makau kaw e hkum maza, ye, wa sumpum da jang, mying kaba chyalu re, nga na tsun ai. Tsun mayu gaw, masha gaw mying kaba na matu galaw na matu gaw loi sha re ai. Popular byin na matu kaja hku mi rai, n kaja hku mi rai, aloi sha re ai, ngu ai hpe e, shi tsun ai hku re e. Tsun mayu gaw, dai ni anhte mying kaba ai, ngu ai hte e mi tsun ai, anhte mying kum arawng la ging ai, mai kaja mying gaw n bung ai, ngu ai lachyum hpe e sang lang gan mayu ai lam re hku re ye. Masha hta loi mi lak lai jang, masha hta kachyi mi jan jang gaw, popular byin ai ye, mying kaba ai, ndai hpe e tsun mayu hku re. Dai ni anhte arawng lu ai mying ngu ai hpe yu ai shaloi gaw, anhte yawng hkra hte e Mother Teresa, dai ni gaw kaja wa nan sha mying gumhkawng ai, tsun ga nga yang arawng lu ai mying ye. Anhte Myen mungdan a matu gaw, Adoniram Judson i, anhte gaw sasana sai, bai na anhte a makam a kaji kawa ni, dai ni anhte a makam hpe ginlen ya, anhte a kaji kawa ni a mying ni gaw ya du hkra anhte, shanhte n nga mat sai, si mat sai rai timung, dai ni du hkra shanhte a mying gaw naw arawng la ai, anhte yawng a matu arawng la mai ai mying ni rai nga ai. Laga law law nga i, ndai gaw ga shadawn ni hpe e tsun ai lam re i. Dai majaw, anhte yu dat ai shaloi gaw i, mying ahkyak ai ngu ai lam hpe dai ni anhte chyum masa hku na bai anhte yu dat ai shaloi, mi anhte hti lai mu wa sai Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2 daw kaji 19 hta e, mying ngu ai hpe Karai Kasang gaw shawng nnan jaw hpang ai ngu ai hpe anhte mu lu ai hku re i, shi a hkrang bung shinggyim masha hpe e shi hpan tawn da nna, amying jaw ai, Adam i, yawng hkrung mahkrung mahkra kawa ngu ai, Adam ngu ai mying i, Ewa ngu ai mying hpe i, Karai Kasang shawng jaw ai hku re i. Dai shinggyim masha kaw nna mungkan hta nga manga, asak rawng ai n rawng ai mahkra hpe e hpan da ai mahkra hpe e mying bai jaw na matu, Karai Kasang gaw ndai Adam yan Ewa hpe ahkaw ahkang jaw da ai. Dai majaw, ndai hpe yu shaloi, masha gaw yawng hta e grau ai lam re ngu ai hpe e mu lu ai hku re i. Matut na ndai mying hta e hkan nna, mying nga manga mahkra hpe e Adam yan Ewa mying jaw na, matut na Adam yan Ewa gaw hpan da lam mahkra hpe e lit, shan hkawng hta e lit nga ai ngu ai hpe, hpan majang da lam mahkra yu lajang na matu, shan hkawng gaw lit nga ai ngu ai hpe e, Karai Kasang gaw ndai mying hte rau sha lit hpe tsatsam dat ai ngu ai hpe e, dai ni anhte chyum masa hku na mu da lu ai hku re. Anhte nambat langai hku na e, dai ni shangai shaprat ai ten hta e anhte byin ai mabyin lama ma hpe e masat masa galaw nna e, dai ni anhte mying hpe shamying chye ai. Chyum laika gaw yu shaloi mung, Israela masha ni ndai hku sha re. Dai ni anhte myu wunpawng sha ni mung, ndai hte maren sha anhte mying hpe e shamying chye ai i, tinang hkam sha ai lam ni hta hkan nna e, anhte shamying chye ai ngu ai hpe mu da lu ai. Anhte myu wunpawng sha ni hta dai ni jaw poi shaloi, anhte yawng hkra chye ndai gaw i jaw poi lu lawm ai ni mung nga na, n lu lawm ai ni mung ramma ni gaw grai law hkrang nawk nga na re. 1977 ning hta i jaw poi ten hta i shangai ai hpe gaw yawng jaw nga lawm ai i, ya anhte nang kaw, hpungtau Hpai Htoi Naw a kahkau rai nga anhte salang htaw she jaw san nga, jaw san nga hte e, kalang ta ndai wa gaw, 1977 ning jaw masat shing hta shangai ai ngu hpe e chye e. Tsun mayu gaw, ndai zawn e, lama ma hpe e masat masa tawn da nna, byin ai hpe e anhte shaprat ai, shangai ai aten hta e byin ai mabyin lama ma hpe e npawt tawn na anhte mying hpe shamying chye ai ngu hpe mu da lu ai. Ya Covid ten hta e shangai ai ma hpe gade ram e, anhte Myen Facebook gaw grai mu ai e. Anhte mying shamying ai hpe e Covid hpe e la na. Tsun mayu gaw, e, ndai, anhte myu wunpawng sha ni hku na mung, e, Chyum laika na mying shamying lam hte anhte grai bung ai ngu hpe e mu lu ai hku re. Dai ni anhte nang gaw dung nga ni mahkra, anhte yawng mying lu ai hkrai re. Anhte langai hkrai a mying gaw lachyum nga ai ngu ai hpe e, madu hkum madu mahkra chye na re i. Ya ngai gaw nye mying gaw Dumhpya ngu chyawm gaw amyu mying rai nga i, Lahtaw rai nga. Shaga mying gaw Hka ra. Hka ngu ai gaw, ma kaw, ma lu, ma roi, ma htu, ma kai, ma hka, ye. Numsha hku na ndai Jinghpaw hku na, ma hka kaw wa ang ai majaw, hka. Rai tim, ra ngu ai hpe gaw, hpa majaw shamying ai ta ngu shaloi gaw, anhte a kawa di langai mi shingmying re nga tsun ai. Yawng hpe rap shara chye u ga, yawng hpe e, lachyin lahka n nga sha, yawng hkra hpe e chye tsawra na, chye rap shara u ga, nga na, dai yaw shada hte e ra ngu shamying ai re nga na tsun ai e. Dai majaw, nawku kaji shaloi re kun re kun gaw n chye, wa ni nu ni shakawn ai kun gaw n chye e. Hpa sha lu timung da, nta masha mahkra hpe, masha ni kaw na, masha ni lama ma kumhpa jaw jang da, lama ma lu wa, sha hpa sha tim lu wa jang, madu hkrai n sha kau ai sha, nta masha yawng hpu kana ni yawng hpe kachyi kachyi sha tim wa machyin jaw e, sha yu, sha yu kaw na, dai zawn re akyang wa kaji kaw na nga ai nga na, wa ni gaw e, dai hku tsun ai. Dai majaw, Dai zawn rai na, mying kaw hkan na e masha akyang lai lai mung dai hku byin ai ngu ai hpe e, tsun dan ga hpe e, na ga hku re i. Dai re majaw, anhte langai hkrai a mying ni hta mung anhte lachyum nga ai, ngu ai hpe mu mada lu ai. Dai ni anhte Chyum laika kaw na mying shamying ai lam ni hpe anhte kachyi mi, anhte jawm sharin la ga, anhte yawng chye chyalu sha ai na re, rai tim, kalang mi bai i, anhte Israela masha ni a mying shamying ai lam hpe anhte jawm myit yu ga, ngu na i tsun yu hku re. Langai gaw i, 1 Samuela daw kaba 4 kaji 21 gaw i, ndai Israela masha ni hku nna shanhte Hpilisti masha ni hte shanhte hpyen gasat ai shaloi, shanhte hpyen sum mat ai i, hpyen sum mat ai ahkying ten hta e, shanhte grai manu shadan ai, shanhte a sakse sumpu hpyen ni lata de e lawm mat wa ai, ngu ai hpe anhte chye lu ai i. Dai ten hta e, myihtoi Eli a kanau i, Hpineha, myihtoi Eli a kasha Hpineha a madu jan gaw da ma shangai ai. Dai ma a mying hpe e, Ikhabu ngu na shamying ai, nga na anhte Chyum laika kaw mu mada lu ai i. Dai gaw, hpa baw lachyum re ta, ngu shaloi, Israela masha ni a hpung shingkang mahkra gaw mat mat sai, ngu ai lachyum hku nna e, ndai Ikhabu ngu nna e, myihtoi Eli a kashu hpe e shamying ai ngu hpe e, anhte mu mada lu ai hku re. Bai nna e, Ningpawt Ninghpang daw kaba 25 kaji 25, 26 gaw e, Esau hte e Yaku a hpe e anhte mu mada lu ai. Esau gaw anhte yawng hkra chye ai i, dai ni Chyum laika gaw Edom amyu gaw Esau a, Edom amyu a kaji kawa gaw Esau rai nga i. Dai ni Edom amyu hpe e Karai Kasang gaw ari jaw ai lam ni anhte Chyum laika gaw, ndai Edom hte seng ai laksan nga ai i, tsun yu gaw, Esau hpe Edom ngu na shamying ai, bai nna e, shi gaw shangai wa ten hta e ngun tu ai i, nba zawn grai hkyeng tsawm ai majaw, Esau ngu na shamying ai re, nga na anhte Chyum laika kaw mu mada lu ai. Bai nna kahpu a lahtin hpe manat na noi na pru wa hpe gaw Yaku ngu na shamying ai, ngu hpe e anhte mu lu ai i. Dai ni Yaku ngu ai hpe e anhte yu dat ai shaloi gaw, Yaku gaw dai ni Israela amyu masha ni a kaji kawa tai wa ai. Yaku a kasha 12 a mying jaw ai lam hpe anhte matut na yu ai shaloi gaw, anhte gaw Ningpawt Ninghpang daw kaba 29 gaw, anhte 31 kaw na 32 kaw du hkra anhte, daw kaba 32, 24 du hkra anhte yu shaloi mu mada lu ai. Yaku a kasha 12 a mying jaw ai hpe anhte yu shaloi, shawng nnan e, ndai Lea a hku na e shaprat ai ma gaw yawng sanit re ai. Dai gaw e, langai gaw, Yaku a kasha langai ngu na gaw Rubin re ai. Shi gaw Rubin ngu na hpa majaw shamying ai ngu shaloi, Lea gaw e, ngai nga gren ai hpe e Yehowa yu ya ai, ngu ai lachyum hku na e shi gaw Rubin ngu na kasha hpe e shamying ai, ngu na mu mada lu ai. Bai nna e, Simun, Simun, nambat lahkawng gaw Simun, dai hpe gaw e, ngai n dawng n yawt hkrum ai hpe Karai Kasang na ya ai, shi a ndai kanau jan Rahkela hte n de ai e, shi gaw kaja nga jang madu wa mung shi hpe ra na la n re ai, ngu hpe e, shi grai shi a prat hta e shi hkam sha lam law law nga ai, Lea a prat hta e. Dai majaw shi gaw shi a hkam sha hta hkan nna, ndai kasha manaw ngu na hpe gaw i Simun ngu na shamying ai, ngu ai hpe mu mada lu ai. Bai na masum gaw Lewi e, ndai gaw i shadang sha masum shangai ya ai majaw, madu wa shi kaw e myit kap wa na sai, ngu ai lachyum hku na shi gaw Lewi ngu na shamying ai, ngu hpe anhte mu mada lu ai. Bai na mali gaw Yuda e, ya gaw ngai hpe Yehowa shakawn na nngai, la kasha hkrai hkrai e, anhte Jinghpaw ni la hkrai lu jang grai kabu rai nga e, numsha lu ai hta la kasha shaprat jang grau na kabu ai e. Ndai Israela masha ni mung la kasha nga yang shanhte grai. Dai majaw, la kasha masum ting shaprat sai majaw nga na, Karai Kasang shi hpe e madat ya sai, shagrau na sai, ngu hku na shi shamying ai, ngu hpe anhte mu mada lu ai. Yehowa shakawn na sai, i la kasha mali ting lu sai majaw ngu hku na shi, dai hku na shamying ai ngu hpe mu mada lu ai. Bai nna e, manga, Yaku a kasha nambat manga ngu na gaw, i, ndai Lea a shingnan num rai nga, Zilpa kaw na, sorry, Rahkela a gaw maudu num re ai i, shi gaw kasha n lu ai, dai majaw shi a shingnan num Bila hpe e madu wa hpe jaw ai, dai kaw na gaw manga ngu na Dan hpe shangai ai, dai gaw Rahkela hku na shamying ai hku re, Karai Kasang nye a ga hpe madat ya sai i, shi nan nan n lu shangai tim, shi a shingnan num kaw na e, Karai Kasang gaw madu wa madu kasha shaprat ya sai ngu ai lachyum hku na e, nye a ga hpe madat ya sai ngu nna e, Dan ngu shamying ai. Kru gaw Naphtali i, ndai gaw Bila kaw na du ai kasha yan re ai. Ngai na jan hpe e ngai aging gamu nna dang kau sai, ngu ai lachyum re, ngu ai hpe e anhte mu mada lu ai hku re. Bai nna e, sanit ngu na gaw i, Lea a shingnan num Zilhpa a kasha, ndai gaw Lea hku na i, shi kasha n mai lu mat sai, mi shadang sha mali lu ngut sai, dai majaw shi gaw n mai lu mat sai, dai re ai majaw shi, shi a shingnan num hpe e madu wa hpe bai jaw ai, dai kaw na bai lu ai ma hpe e, Lea shamying ai gaw Gad ngu na shamying ai, dai gaw gumrawng nga nngai, matut na mahkrun Karai Kasang naw jaw ya ngu ai hpe shi grai arawng la ai hte gumrawng nga nngai ngu ai lachyum hku na Gad ngu shamying ai. Matut na e matsat gaw Ashe e, ndai gaw ngai a lu ni ai, masha ni a lu ai jan ngu na sai, nga na Lea shamying ai ngu ai hpe e anhte mu mada lu ai hku re. Jahku gaw e, jahku gaw Lea bai kasha bai lu ai, gara hku bai lu ai ta ngu shaloi gaw, Rahkela hpe e ndai Lea a kasha, dumsi shan lu gyam wa ai, dai shan hpe e Rahkela sha mayu majaw, kana kaw hpyi ai, kana kaw hpyi ai shaloi gaw, shi gaw ndai, dai rai jang gaw, Yaku hte e madu wa hte yup na hkang jaw rit. Ndai gaw anhte yu dai shaloi ya, Lea hte e Rahkela shan nau majing rai timung, Yaku a matu jan rai timung, madung gaw ndai kanau mahtang, Yaku mung kanau hpe grau tsawra taw nga, anhte yawng hkra chye ye. Dai rai majaw, madu jan ndai Rahkela sha ahkang n jaw yang gaw, ndai Lea hte e madu wa nga na ahkang n lu ai lachyum rai hku nga ye. Tsun mayu gaw, madu wa hte yup na ahkang jaw rit nga na bai tsun ai shaloi gaw, Lea gaw ndai Rahkela hpe e dumsi shan jaw sha nna, Yaku hte bai lu nga ai majaw, shi gaw ndai Yisahka ngu ai ma hpe bai shangai la lu ai, dai gaw nambat jahku ngu na ma re ai i. Shingnan num hpe e madu wa hpe jaw ai majaw, Karai Kasang shabrai jaw ai, ngu na shi ndai ma hpe e dai hku shamying ai ngu hpe mu mada lu ai. Bai nna shi gaw e Zebulun, la kasha kru lu sai majaw, Karai Kasang sharung shakau kaja jaw sai, ngu nna Rahkela gaw ndai ma hpe Zebulun ngu na shamying ai. Dai hta e numsha langai naw lu ai, i dai gaw Dina re ai. Dai majaw Rahkela kaw na lu ai ma, mahkra gaw, Chyum laika kaw yu shaloi gaw, marai sanit re ai, i. Anhte numsha hpe i gaw n hti shalawm da majaw, kru rai taw ai, i. Dai majaw, ndai Rahkela shangai mahkra gaw sanit re ai, i. Dai hpang e Karai Kasang gaw, Lea kaw na kasha gaw sanit re ai. Karai Kasang gaw Rahkela hpe e kasha lu na matu, shi maudung num re kasha n mai lu ai, e. Rai timung, Karai Kasang shi hpe e ahkaw ahkang jaw ya hte e, Yawsep, nambat 11 ngu na ma hpe e, Rahkela shangai la lu ai. Dai gaw, ngai hkrum ai shatan nhkan hpe Karai Kasang la kau ya ni ai, ngu ai lachyum hku nna e, Rahkela gaw Yawsep ngu shamying ai. Matut na langai naw lu ai, Benyamin, 12 ngu na i, shangai ai ten hta e, Rahkela si na daram machyi ai i, si machyi ai majaw, ndai Benyamin ngu na shamying ai, ngu ai hpe anhte yawng hkra chye ai i. Dai majaw, ndai Yaku a kasha 12 a mying hpe e anhte yu dat ai shaloi gaw, yawng hkra gaw lachyum nga ai. Dai re majaw, dai ni mying langai ngu gaw, majoi joi n shamying ai, i. Anhte Jinghpaw ni mung dai hte maren, anhte mying ngu hpe grai shareng ai hku na lachyum la nna, anhte shamying ai ngu hpe mu mada lu ai, i. Matut na e, Ningpawt Ninghpang daw kaba 41, kaji 40, 45 gaw, Yawsep hte e, Yawsep hpe e, anhte Hparao shamying ai, ndai gaw ngai yawng chye chyalu rai na re i, Chyum laika gaw mying ni gara hku shamying ngu hpe ngai tsun dan na lam sha re ai, i. Yawsep hpe e Hparao shamying ai mying gaw, i, Shaphenat Phenna nga na, Phenea nga na shamying ai ngu hpe anhte mu mada lu ai, i. Hpa majaw ndai hku shamying ai ngu shaloi gaw, i, tingnyang hta sha ngai grau na re ai, i. Ahkaw ahkang mahkra Yawsep hpe e ndai Hparao hkawhkam wa jaw ai. Dai re majaw, tingnyang hku na sha ngai shi hta, nang hta grau na re ai. Ahkaw ahkang hte seng na mahkra gaw, Egutu mung ting hta e kadai mung, i, tinang a lagaw lata, ndai Yawsep a ahkang n lu ai sha, tinang a lagaw lata sharawt lu na n re ai, ngu ai lachyum hku na e, ndai mying hpe jaw ai re ai, ngu hpe anhte Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 41, kaji 40, 45 kaw hti yu shaloi, ndai hpe anhte mu mada lu ai. Bai nna e, Pru Mat Wa ai daw kaba 2 kaji 10 kaw gaw, Mawshe hka hta na shaw la ai ngu hpe anhte yawng hkra chye ai, i. Mawshe a kasha yan gaw, i, ndai Ga shawm, kaba wa na mying gaw ga shawm re ai. Masha mungga hta e ngai tsasa manam tai mat nye ai, ngu ai lachyum re ngu hpe anhte mu lu ai. Matut na Eliasa, kaji wa gaw Eliasa, Karai Kasang ngai hpe karum nna, Hparao a nhtu hta na hkye la sai, ngu ai lachyum hku na ndai mying hpe jaw ai, ngu hpe anhte mu da lu ai hku re i. Bai nna e 2 Samuela daw kaba 12 kaji 25 hta gaw, Shawlumon hpe e myihtoi Nahtan jaw ai mying nga ai i. Shawlumon a mying gaw anhte Jedidi nga re ai i. Dai gaw Yehowa a matu mara re, ngu ai hpe e anhte chye lu ai hku re i. Ndai gaw, Chyum laika na mying mahkra gaw i, Karai Kasang Israela masha ni, shanhte a ndai mying ni hpe e byin ai masa hkam sha hta hkan nna i, dai ten na mabyin ni hta hkan nna i, mying jaw ai, ngu hpe anhte mu da lu ai. Bai nna e, anhte lahkawng hku na yu shaloi gaw, du na ten byin na lam hpe e tau hkrau maram masam ai hku nna e, anhte mying hpe e jaw chye ga ai. Esaia laika daw kaba 8 kaji 3, 4 gaw anhte myihtoi Esaia a madu jan la kasha shangai ai shaloi e, Karai Kasang gaw dai ma hpe e, Mahera i Shalala Hasbat ngu na shamying ai, ngu hpe anhte mu mada lu ai. Hpa majaw dai hku shamying shangun a ta, ngu shaloi, dai ma gaw, nu e, wa e, ngu nna e, garai n chye shaga yang da, Damasku mare na sutgan hte e, Samari mare na kashun la ai lanyep mahkra gaw, Asuri hkawhkam magawn la kau na re ai, ngu ai, lachyum byin wa na mabyin hpe e tau hkrau nna tsun ai hku na e, ndai Esaia a kasha hpe e ndai hku shamying na matu Karai Kasang gaw tsun ai, ngu ai hpe e anhte mu mada lu ai hku re. Bai nna e, Hosea 1 kaji 4 gaw e anhte, Hosea a madu jan gaw shawa num re, anhte yawng hkra chye ai e, shawa num a kasha langai, Yezreela e, gade n na ai ten hta e, Israela mungdan hpe jahtum kau na ari jaw na, ngu ai ndai hpe e shi tau hkrau hku na tsun ai hku na e, Yezreela ngu na shamying ai. Lahkawng gaw, Hosea kasha lahkawng ngu na gaw, Laruhama yin dai gaw, num kasha re ai. Israela amyu a yubak hpe rawt dat kau hkra, ngai htawn hpang e shanhte hpe e hpa matsan dum na n rai i. Ndai hpe e anhte ndai hku shamying ai hpe mu mada lu ai i. Ndai Goma hpe gaw anhte Israela masha ni hte shabung dang hpe anhte Chyum laika kaw yawng hkra chye ngu chyalu re ai i. Ndai sara Nawmai tsun ai mang ai kalang ni, ndai gaw mungga tsun ai ngu hpe mang ai na dat sai i. Tsun mayu gaw ndai gaw kata lam tsun sai. Masum gaw i, Lo-ami i, Lo-ami ngu gaw, nanhte gaw nye a amyu n rai, ngai mung nanhte a Karai Kasang n rai nngai. Karai Kasang grai pawt ai i, Israela masha ni shi hpe gade lang mung gade lang shi hpe lale ai, shi ga madat ai. Dai majaw, ndai Goma shawa num kaw na shangai ai ma ni hpe ndai hku shamying na matu, Karai Kasang gaw tsun ai ngu hpe anhte mu mada lu ai hku re i. Bai nna e masum hku na gaw anhte yu shaloi, shawng lam hpe e myit mada ai i, awng dang lu na matu, anhte yaw shada let mying jaw ai. Dai ni anhte amyu sha ni mung, kashu kasha ni hpe e, du wa na ahkying ten hta e, dai ni awng dang u ga i, ningbaw ningla kaja tai u ga, ngu ai, grai yaw shada kaba hte e, ma a shawng lam hpe e, nye kasha gaw kan ya byin u ga, nye kasha gaw tsa ya byin u ga, nga na kadai kanu kawa ma mying n shamying ai, kadai ma myit mada i dai hku, gade ram ram na, yu hpe woi awn u ga i, Karai Kasang a man hta myi man pa kasha tai u ga, yawng hpe lam woi awn u ga i, ndai hku na she anhte yaw shada lam kaba de tinang a kashu kasha ni hpe anhte mying jaw ai. Dai majaw, shawng lam hta e awng dang na matu, anhte yaw shada lam hte anhte mying jaw ai e, ngu ai hpe mu mada lu ai. Dai ni anhte tinang a kanu ni kraw kan kaw ma naw, nnan sha naw, ma hkum rai wa sai nga chye hte kanu kawa ni e, madu a kasha hpe e, aw, kaning ngu shamying na, anhte yawng hkra hte grai ma hpe e, anhte ndai hku na mying hpe e, shamying lata chye nga ga ai, ngu hpe mu mada lu ai hku re e. Dai majaw, dai ni anhte langai hkrai a mying, dai ni anhte nawku hpung, anhte uhpung uhpawng ni a mying ni mung, grai, Karai Kasang jaw ai mying e, lachyum rawng ai mying rai nga ai, ngu hpe anhte hkam la ra nga ga ai. Mali hku na gaw e, mying galai jang, dai masha a prat gaw galai mat ai, ngu hpe anhte mu lu ai hku re e. Moi ngai buga kaw e magam naw hku na ahkying ten hta e, ndai lahkawng masum, ndai mying galai ai kyu hpyi hpawng kaw e shang lawm ga ai i, anhte magam hku ni hpe shaga na, ndai mying gaw hpung ja ai majaw, n te ai nga, anhte Jinghpaw ni kaw nga ai hku rai nga, dai mying hpe e, mying a majaw, mying hpe n dang hkam ai majaw nga, hpa baw ayu rai kun gaw n chye i, rai timung, mying hpe galai ai, kyu hpyi ai lamang galaw chye ai i. Machyi chyu machyi, machyi n mai hkraw, rai na, ndai gaw, ndai mying, shi a mying nau hpung ja ai majaw, shi mying shi n dang hkam ai majaw, re ai ngu ai lachyum hku na she mying galai kau ai i, mying galai ai. Dai mying galai kau kaw na, hkam kaja wa ai, grau na awng dang wa ai nga gaw i, dai gaw, anhte myu sha ni kaw mung nga ai ngu hpe e, mahkrum madup hku na e tsun dan ai hku re i. Chyum laika gaw e, anhte law law mu lu ai, i ga shadawn langai hku tsun ga nga jang, langai lahkawng hpe anhte yu ga nga shaloi gaw, Ningpawt Ninghpang daw kaba 17 kaji 5 gaw e, Karai Kasang gaw Abraham hpe e lata la ai shaloi, mying hpe galai kau ya ai. Dai hta kaga da na a mying hpe ya kaw nna Abram ngu na n rai. Abraham a mying gaw shawng daw Abram she re i, Abraham re i. Abram n rai. Ngai nang hpe masha amyu baw law law a kawa shatai se ai majaw, na a mying Abraham ngu na rai nga ai, nga na tsun ai i. Dai hte maren, Sara hpe mung, Sarai she re i, mying gaw, Abram, Sarai she re sha hpang na mying gaw. Rai timung, masha amyu baw mahkra kanu shatai na, nga na, Sara ngu na shamying kau ai ngu i, anhte mu mada lu ai. Bai na, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 32 kaji 25, 26 gaw anhte yu shaloi, Yaku ni anhte kasha 12 lu ai Yaku, ye, shi a lam hpe bai na yu shaloi gaw, katsa Laban kaw na shi pru wa na, kahpu Esaw hte hkrum na, shawng gaw e, shi na mi, e, shi hkrai sha, shi shana yup ai hpe anhte yawng hkra chye ai, dai ten hta e shi Egutu kaw e, masha langai hte agyi ngang gamu hkat ai e, dai gaw Karai Kasang a lamu kasa re ai, anhte yawng chye ai. Dai shaloi e, magyi manat da na e, shi hpe, nang hpe, oh, ngai hpe n shaman ya jang, nhtoi htoi wa sai e, nang ngai hpe n shaman ya jang, ngai n tat ai, nga shaloi, ndai lamu kasa wa gaw Karai Kasang a masha wa gaw, e hpaw tsun na ta, ngu shaloi, na a mying hpa rai ta, nga na san ai. Dai shaloi shi gaw, Yaku re ai, nga tsun ai e. Dai shaloi e, na a mying htawm hpang e, Yaku ngu lu na n rai e, Israela ngu na rai lit dai. Nang gaw Karai Kasang hte mung, masha hte mung, gasat hkat nna dang kau nit dai, ngu ai lachyum hte e, Yaku hpe e Israela ngu nna shamying ai. Dai ni Israela amyu ngu ai gaw Yaku kaw na, ye. Dai ni du hkra anhte Chyum laika gaw Israela ngu na byin wa gaw, Yaku kaw na Karai Kasang jaw ai, Karai Kasang lata la ai amyu Israela ngu ai byin wa ai, ngu ai hpe anhte mu mada lu ai. Yaku dai shara hpe e shi gaw Peniela ngu na shi shamying ai. Ngai gaw Karai Kasang hte myi man chyaw rai na hkrum tup timung, i, ngai n si nngai. Moi Karai Kasang hte, moi Karai Kasang a mying hpe pyi n mai shaga ai, i, Yehova ngu pyi n mai shaga ai ten, i, ga shaka dingsa prat gaw. Rai timung, Yaku shi gaw Karai Kasang hte myi man tut hkrum tim pyi naw gaw, ngai n si nngai, ngu ai lachyum hku na shi, dai shara hpe shi Peniela ngu na e shamying ai, ngu ai hpe anhte Chyum laika kaw mu mada lu ai hku re, i. Dai majaw, ga shaka dingsa prat ting hta e, anhte OT ting hta e, Israela ngu ai lang mat wa ai, ndai gaw amyu ting a gawng malai hku na mying tai wa ai, ngu ai hpe anhte mu lu ai hku re. Bai na ga shaka nnan gaw anhte yu shaloi gaw, Mahte daw kaba 16 kaji 17 hta e, Yesu a sape Simun hpe e, anhte Simun a mying hpe anhte Petru ngu na shamying ai, ye. Dai Petru ngu ai lachyum gaw, lunghkrung ngu ai re ai, ye. Ndai lunghkrung ntsa e nye a hpung hpe ngai de na we ai. Ndai gaw anhte atsawm sha ndai Chyum ga hpe anhte yu shaloi, lunghkrung a ntsa, lunghkrung ntsa e nye a hpung hpe e ngai de na, nye a hpung ngu tsun ai gaw, Madu Yesu Hkristu tsun ai ga re ai. Petru kalang na anhte Petru hpung de hku na shadu ai. Petru hpung de n rai nga i. Petru ngu ai lungrawk ntsa gaw, lunghkrung ntsa gaw, Madu Yesu Hkristu gaw shi hpung hpe e de ai re ai. Dai majaw, hpung hpe e de ai gaw Madu Yesu nan re. Dai ni KBC Japan ngu ai hpung hpe e, anhte hpung sha ni de n rai nga i. KBC Japan ngu ai ndai hpung, nawku hpung byin wa na matu gaw, Karai Kasang de ai nawku hpung re i. Dai hpe e anhte hkam la ra nga ga ai. Yesu de ya hpung re ai ngu hpe anhte hkam la ra nga ga ai hku re. Bai na e Shawlu hpe mung anhte Pawlu e, shawng daw e anhte Shawlu masha grai zingri ai, Hkristan ni hpe zingri ai wa shi re ai. Rai tim, shi a mying hpe e Pawlu ngu nna galai na e, Karai Kasang a shangun, dai ni Karai Kasang a kabu gara shiga hpe e mungkan hkyinghpang hkaw tsun ai wa, Pawlu grai na machyi hkam let e Karai Kasang a kabu gara shiga hpe shachyam shabra wa tai wa ai, ngu hpe anhte mu lu ai hku re i. Israela a labau hpe e anhte yu ai shaloi, shanhte a hkam la ai masa ni, htunghking lailen masa ni i, shingra tara masa mahkra hku nna shanhte yu dat ai shaloi gaw, ginchyum ga nga yang gaw i, mying ngu ai gaw, dai masha wa a laklai ai atsam ningja ni hpe e madun dan ai lam hpe anhte mu mada lu ai. Grai law ai Chyum laika gaw, anhte dai ni tup tsun timung, anhte ma na n re i? Tsun mayu gaw, ndai mabyin ni hpe anhte yu shaloi, dai ni mying ngu ai gaw, Karai Kasang, Karai Kasang jaw ai mying, grai shareng ai, Karai Kasang nan shareng ai lam hpe anhte mu mada lu ai. Dai ni anhte amyu Wunpawng sha ni gaw yu dat ai shaloi, anhte amyu sha ni kaw mung i, anhte ya ga shadawn Zau law, Nang law nga mying lawm jang gaw, anhte, oh, ndai gaw Maran ni re ai, Maran ni a mying re ai, ngu ai hpe anhte kalang ta chye i, ga shadawn ya anhte lahtaw ni nga jang gaw, Lawn nga ni i, Jum nga ni, ndai ni gaw lahtaw ni a mying rai nga. Tsun mayu gaw, ndai zawn re anhte amyu Wunpawng sha ni kaw mung, ndai zawn re lam ni hpe anhte mu mada lu ai re i. Dai hte maren, dai ni anhte langai hkrai a mying gaw, Karai Kasang jaw ai mying, grai lachyum rawng ai mying, ngu ai hpe e, dai ni anhte hkam la chye ra nga ga ai. Ndai Japan kaw shangai ai ma ni lawm lawng, anhte ndai gaw maigan masha re nga hpe e jawng hkan e kachyi mi i, ijiwa hkrum ai tsun tsun re ni maigan mying rai sa nga, ndai Romaji hte, katakana hte ka da jang, maigan mying rai jang, ma ni nau n ra ai e. Ndai anhte ya na gaw, pyaw nu sa dum dum re shawng shawng i, ya gaw mahkawn rai masai i, naw kaji shaloi nga dum ai. Ndai shan nau ni gaw Jinghpaw mying rai taw jang she, jawng kaw e, dai hku na, manang ni a i, dang sha ai, amyu myu rai jang, nta kaw hku ni yang kaw hpe wa tsun ai i, Japan mying hkanji mying jaw rit nga na, wa tsun ai hpe i, na ga i, dai shaloi i, anhte sara nau tu jan, sara jan gaw grai chye ai i, shi kanam ni hpe i, shi shaga na shi a tsawm sha tsun na, Seng Hpring Htoi ngu ai ndai mying gaw grai i, grai lachyum rawng ai re, Jinghpaw hku nga jang gaw, seng ngu gaw lung seng grai manu dan ai, i, tsun dan ai shi hpe, seng hpring, hpring ai ngu grai hkum tsup ai i, ra n rawng ai, ndan de hpe tsun ai, htoi ngu grai kabrim htoi, shi a mying lachyum hpe e, ma chye na hkra atsawm sha hkawn hkrang hkra tsun dan ai i. Dai shaloi ma gaw grai myit pyaw mat ai. Dai majaw shi a mying hpe arawng la ai i. Jawng kaw masha ni tsun yang dai hku, masha ni san yang dai hku, masha ni tsun yang dai hku tsun dan u nga shaloi gaw, ma gaw i, shi a mying hpe manu shadan mat wa i. Tsun mayu gaw, dai ni anhte a kashu kasha ni hpe e, kalang lang grau na anhte maigan mungdan kaw gaw, ndai masha ni a lapran kaw anhte nga, anhte amyu nbung ai lapran kaw e, dai ni anhte kashu kasha ni a hpe e anhte dawk bang ra gaw dai re ai, i. Ma ni, manang ni a lailen hpe la nna, anhte gaw maigan masha re, bai na langai mi naw nga i. Jawng kaw e, kanu kawa ni hpa baw ngu galaw ai, ma ni grai san hkat ai i. Dai shaloi anhte Jinghpaw ni gaw chye htet maren, bai tu galaw ai, lusha seng kaw galaw ai, tan shi ye galaw ai. Shanhte gaw gara gaw mani gaw galaw ai she shingjawng hkat ai gaw i, dan de shaloi ma ni gaw myit kaji ai i. Rai timung, ndai magam bungli kanu kawa galaw ai magam bungli ni hpe mung, ma ni hpe e, gade ram manu dan ai lam, gade ram kaja ai lam ngu hpe e, ma ni hpe e, chye na hkra tsun dan ai shaloi, ma ni gaw tinang a lam hpe e, tinang Jinghpaw re ai, tinang a kanu kawa gaw kaning re re ai, gade ram re re ai ngu hpe e, atsawm sha, masha ni a man kaw bai lu tsun dan ai i, ndai lam mung, dai ni anhte grai ahkyak ai lam langai mi re ai. Dai majaw, anhte a mying, ndai kaw e, dai ni grau nna gaw Japan mungdan kaw e, ya, Jinghpaw ngu ai hpe grai chye wa sai i, anhte a ni, Marip Seng Pung a lam ai ni grai lut daw du hkra hkra grai ngai na, shakut ai na, anhte myu sha ni ngu ai hpe e, Japan mungdan kaw grai chye wa, ndai lam nan mung Karai Kasang a chyeju san san nan rai nga ai i, anhte gade ram Karai Kasang anhte hpe jaw da ai, arawng la mai ai mying langai mi re ai, ngu hpe tsun yu hku re i. Ngai KCPC kaw e galoi mung ngai tsun ai i, anhte langai hkrai a mying i, anhte nawku hpung, anhte uhpung uhpawng hpe e anhte galoi mung makawp maga ra ai, ngu hpe tsun ai hku re i. Lang lang, ramma ni hpe tsun ai, ma ni hpe tsun ai i. Ga shadawn karaoke seng kaw ramma ni nga taw nga ai, tsa seng kaw ramma ni nga taw nga ai, masha ni mu yang, aw ndai kadai kasha re nga gaw, nambat lahkawng shi re ai, ngu i. Nambat langai gaw, aw ndai KCPC nawku hpung na ramma rai nga ai, i. Dai hku she mu ai, ngu. Bai nna e, ma ni lama ma rai yang, ha ndai Jinghpaw nawku hpung na e, Kachin Hewa Kyaw Kai na ma rai nga ai, ngu ai hku na she mu ai. Dai re majaw, anhte langai hkrai gaw, tinang a nawku hpung, tinang a ndai amyu sha mying hpe anhte grau nna arawng la mai ai mying byin tai hkra, anhte langai hkrai hta e lit nga ai hku re, ngu ai hpe tsun mayu hku re. Jahtum hku na gaw i, anhte masha langai hkrai a mying ndai ram anhte manu dan ai rai yang i, anhte ndai ram shagrau ai rai yang, anhte Karai Kasang a mying hpe e gade sha anhte shagrau hkying nga ga ga. Dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang gaw i, mungkan ting hpe hpan majang da ai Karai Kasang, ndai Karai Kasang a mying hpe e grau nna anhte shagrau na matu, masha law law a man hta e anhte grau nna shagrau shadan lu na matu, anhte langai hkrai a lit anhte kaw nga nga ga ai, ngu hpe tsun mayu hku re. Shakawn Kungdawn daw kaba 9 kaji 10 gaw e, dai majaw na a amying chye ai ni nang hta hpa nga nna, Yehowa e, nang hpe tam ai ni hpe nang kau da ndai n rai. Karai Kasang a mying hpe chye nna shakawn kungdawn ai wa, shakawn kungdawn sara wa tsun da ai. Karai Kasang a mying hpe chye nna, dai mying hpe shagrau sha-a ai wa hpe Karai Kasang gaw shaman ya na re. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai ni langai hkrai gaw, Karai Kasang a mying ningsang hpe e anhte arawng la mai ai mying tai hkra anhte shakut ai hta sha n-ga na, anhte langai hkrai a mying mung masha ni a man hta e arawng la mai, mying kaba na hpe anhte n shakut ai sha, masha ni a man hta e kasi la mai ai mying, anhte amyu sha mying, nawku hpung mying byin tai hkra anhte shakut ga ngu na, arawng lu ai mying ngu ai ga baw hte ndai ram mying gun jaw ai hku re, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga law.